Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawrcaw puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr-anr zmq-awr par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar-aq, nawr aqjox-aer daefluf te laer dzawgeuf ma arlawq. Nawr laer aernar, aqcawq-anr taef-aer toeq maqngeur arlawq. Yawqha yawqha, nawr aqjox-aer daefluf te laer yawqha yawqha narhaq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif-anr tiq ghaq lof-aer gui ler kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawzaq 20 mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeurkhof taq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqduimaf yawqha yawqha aer kar-euq. Miqyaer arpoeq bif-awr nawq-anr zeurkhof taq-euq mae. Khoermirnae, nawq-euq ghawrmawr baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq laer, aqduimaf yawqha yawqha aer kar-euq arlawq. Aqcawq-anr aer taef-aer maqngeur, yawqha yawqha jir aqduimaf aer kar-euq arlawq. Aqmeq. Jarlif-eu tsanr dzawgeuf ler ngae arlawq, garkawv ghawqmya pyawq-anr nae, myavnuiv hawmawr-eu ghawqmya pyawq-anr nae dzawgeuf nya-eu mae arlawq. Maqanr nar, surdan ghawqmya pyawq-anr nae dzawgeuf nya mae arlawq. Maqanr dawq nae nar, taiq dawq nar ngaq-anr maeq-aer nya arlawq. Surdan laer aer gar, aqkaq dawq nar hawmawr-eu laer aer-eu paq arlawq. Ghawqmya dzerdzaq-anr nae haw-awr nae dzawgeuf nya-euq mae arlawq. Aerkhawf, iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu-aq, nawr aqjox-aer daefluf te laer, maqngeur nar nawr aqjox-aer pyeufluf te laer, yawqha yawqha narhaq-eu lafkhoer tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Bawrtsanq sanqbof 21-anr heugar larkeuv ngae arlawq, haqgar bawrtsanq sanqbof-anr, bawrtsanq sanqbof 21-anr gar larkeuv ngae, Miqyaer nae tserdov-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Baqlaq laer kur-eu ghaq mawrlar-eu mae arlawq. Baqlaq laer kur-eu ghaq hawr-eu, Baqlaer laer kur-eu sanqpaq garkawv mawrlar-eu mae arlawq. Aqyuif nyir deuq awqlawv lawv-aer guiqgui-aer dzawgeuf nar yawmuiq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq Miqyaer-euq pavlawr pae mae arlawq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae arlawq Baqlaq. Baqlaq nae-euq yaqkhaer yaqghae nar-aq, muir-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr deuq ler-eu mae arlawq. Muir-eu tsawrhaq deuq-anr bismq ir-eu mae arlawq. Baqlaq nae yaqkhaer yaqghae ngaq-anr nae-aq, muir-eu tsawrhaq deuq-anr bismq ir nya khoer, Baqlaer sanqpaq mawr-euq baqdanae, sanqpaq Baqlaer laer kur-eu teughaq, Baqlaq laer kur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu pavlawr pae teughaq-anr pyur ghawqmya-ir bif nae ngaq-euq mae arlawq. Dawq heudawq-anr yawmuiq sharnoeq kar-eu aqduimaf aqyuif nyir deuq. Aqcawq tsawrjeuq-anr maqpar aer ma arlawq. Ngar aqkaq mirnae, aqkaq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr mirnae, yawqha tsawrjeuq bae aer ma. Aqduimaf aqkaq saqlaq deuq, sanqpaq Baqlaer nae bizeur-euq ghawqmyani jawr-a arlawq. Sanqpaq Baqlaer-euq yaqkhav geuflof ghawqmya jawr-a arlawq. Baqlaq teughaq jir sanqpaq Baqlaer nae bizeur-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer yaq laer ir-euq mae arlawq. Aqduimaf aqkaq saqlaq sanqpaq Baqlaer pyeuf-eu mirtsaq khoertav-euq bawleq deuq ghaqkhaer geuf-eu, bawleq deuq yaqkhav geuf-eu, bawleq deuq myawqkhaer geuf-eu ghawqmyani jawr mae arlawq. Teumirnae aqduimaf yawqha yawqha toeq kar-eu aqcawq-anr maqpar toeq arlawq. Nawr aqjox-aer daefluf te laer, nawr aqjox-aer pyeufluf te laer arlawq yawqha yawqha. Miqyaer gar mr ma laer-aq aer-eu mae arlawq tsawrhaq yaq ghawqmya ghaq. Aerkhawf, bawleq deuq nae, yawhuiq yawmanr deuq nae bizeur taq-euq ghawqmyani jawr mae arlawq. Bawleq khoerdeuq-anr deuqler-eu dawq maqmaeq peuq-a guiqlanq dawq maeq-eu, Miqyaer gharduq gar mr ma laer-aq aer-eu mae arlawq. Bawleq khoerghaq-anr maeqdeuq nar-aq, pyur maqya-aer pyeuf-eu, hawq maqya jaq-aer pyeuf-eu gar guv mae arlawq. Heu-aq, Baqlaq-anr dur-eu daefzir pyeuf mae. Baqlaq nga taq ngar nar-aq, Miqyaer nae tserdov taq-awr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq pavlawr pae mae arlawq. Aerkhawf, pyurshuir-anr maerjuir juir-eu baqdanae, Baqlaer sanqpaq nae zeur-eu gar caw tae-eu mae arlawq. Aqyawf-euq garkawv gui-eu nar ghawqmyani yamawr taef arlawq. Dawqtawvluf maqpar ja jir ma. Tiqnan-aq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer ya laer ir-euq mae arlawq. Khoerngae nan aqyawf nae jeq-euq manq khoermawr dawq ngaeq ngaeqlar-euq mae arlawq. Aqdui manq-anr bae jeq haw myav ghaq jawr le. Aqdui nae jeq-euq manq dawq ngaeq ngaeq gaq haw maqlof. Sanqpaq Miqyaer maqmr nya tiqjeq maqjav arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-aq maqmuiq-eu jeq-anr bae nuidav dav-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Teu-eu baqdanae Baqlaq nae jeq ir-euq manq khoermawr dawq ngaeqlar-euq mae. Aqjeq ghae ngaeqlar-euq nga. Baqlaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer ya-aer-eu gharduq ir gar maqgeuf mawf-eu baqdanae. Aerkhawf ni aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer ya-euq mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer ya-euq khoer-aq, yaqkhaer ngaeq-aer ya nar ngaeq-aer guiqlanq ya mae arlawq Irsaqleqlav tsawrhaq. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer nae tserdov taq-euq aqduimaf-anr bae aqcawq yaqkhaer ya lar ngae, aqcawq ja bu ja doe lar ngae, tiqpov nav nuima cawvlar mya arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf mae arlawq. Aqmeq. Aqcawq aqdui-anr ngaeq-aer ja doe nar ngae, aqcawq aqdui-anr ngaeq-aer bi nar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf mae arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq-anr maqaer, ngaq-anr maqaer, ja doe-eu tsawrhaq, bi-eu tsawrhaq, ja bu-eu tsawrhaq, lavpyav-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr taef-a arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr maqbi dzae-a arlawq. Teumirnae aqduimaf yawqhar yawqha narhaq kar-euq, nawr jov daefluf te. Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zifluf ma lor. Nawq-euq ghawrmawr baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar-eu kanr daefluf le lor. Sanqpaq Baqlaer nae bi yaer-awr caev taq-awr nae Sanqpaq Baqlaer-anr guvguv-aer guiqlanq dawqmaeq-eu ma laer aer-aer, Sanqpaq Baqlaer-anr bae jaceuq jaceuq-aer maeqmaeq-aer daef-eu tsawrhaq le lor laer aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq kar-euq. Miqyaer gar mr ma, Miqyaer gar mr zaq ma laer aer-eu deuq-aq, heunavni aernar ghovshaw nya taef-a arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, Daqyeqlav sanqbof yawhuiq smr baelar keuv ngaejawr-aq, sarjax zawr zif-eu aqli yaqguq smr ghaq ur mae arlawq. Baqburloq mirkhanq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq binyaef ghae ngae, binyaef keuq ghae-euq aqli yaqguq smr ghaq keuq mae arlawq. Aqli yaqguq khoer smr ghaq Baqburloq sanqpaq nae taev-euq mawrkawr-anr bae uqduq tanq-eu tiqpov taef-aer ghawr byav-euq lawnmr-aq, pyurshuir ghawqmya ya-eu mae arlawq. Saeqkaev geuf-ir la, lor geuf-ir la, taevliqpawr geuf-ir la arlawq. Nymq-mr sarkaq nae ya aernar, aerkhawf aqli yaqguq khoer smr ghaq tanqpanq ma mawrkawr bae awv byav mae laq? Maqawv byav arlawq. Nawmaf smr ghaq jeq ghae mirnae ngaq nae uqduq bi tanq laer taev taq-euq mawrkawr bae maqawv byav le, uqduq jeq maqtanq le laer narhaq le ngae, ngamaf nawq nae taev-euq mawrkawr uqduq maqtanq nya laer aernaeq mae. Nawq nae taev-euq uqduq tanqpanq ma mawrkawr ngar uqduq tanq nar, Miqyaer maqgeuf mawf-a laer. Tov nar, nawmaf ngaq nae taev-euq mawrkawr uqduq maqtanq nar, kuircuf lafcuf cuf-awr nae, paftawf-awr nae, miqdzaq jaev bymr-anr miqdzaq ya keuq saef mae laer aernaeq mae arlawq. Ngamaf uqduq tanqluf-eu Miqyaer-aq, nawq nae lavnyae-euq miqdzaq cawqbur-anr nae bibuq-ir nya Miqyaer pyeuf mae laer aernaeq mae. Aqmeq. Aerkhawf, ngamaf uqduq tanqluf-eu Miqyaer-aq, nawq nae lavnyae taq-euq miqdzaq cawqbur-anr bae nae maqkakhof naeqlaf khawf, maqbi buq-ir laf khawf, nawq nae taev-euq uqduq tanqpanq ma mawrkawr uqduq maqtanq nya laer aernaeq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, sharnoeq-awq sher. Nawr aqjox daefluf te laer yawqha yawqha sharnoeq kar-euq. Nawr kharjawr gar khar ir keuv khar lar keuv gar Miqyaer-euq khoertav sarjax zifluf ma lor. Sarjax zif-aer daefluf ma lor. Aerlof-aer khoer smr ghaq-anr Baqburloq sanqpaq kuircuf lafcuf cuf-awr miqdzaq cawqbur-anr bafpuiv ghae mae. Bafpuiv ghae ngae, miqdzaq ngaeq-aer ganqnyaev nar ngaeq-aer, ngaeq-aer ganqnyaev nar ngaeq-aer aqyawfmaf miqdzaq-euq miqlmr lafkhoer garma can can jawr-eu mae arlawq. Can can-anr jawr-eu lafkhoer sanqpaq ghaq yawmuiq paq-aer hawtser ngae-aq, tsawrhaq-euq zaqmar-anr dur-eu tiq ghaq aqyawfmaf naeq-aer par can keuq le-awr nae, miqdzaq cawqbur miqdzaq miqlmr-euq lafkhoer oeq ghaq canluf nga laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-anr muir-eu tsawrhaq deuq, aqdui-anr zeur lar ngae, aqdui-anr khaer lar ngae, aqdui-anr khaerdzaq lar ngae, aqdui-anr maershuir shuir lar ngae, tawvler-eu navmaqtser Sanqpaq Miqyaer-euq khoertav sarjax zif-ir daefluf nar, aqdui naeq-aer Sanqpaq Yeqsur jawr nae aqmyanluf kakhof naeqlaf mae arlawq. Aqmeq. Aqyawfmaf oeq ghaq jawrluf gar yamawr-euq baqdanae sanqpaq guv-ir duidui-awr nae miqdzaq jaev bymr-anr nae, miqdzaq cawqbur-anr nae yawkawr ma-aer khoer smr ghaq-anr kurdov mae arlawq. Kurdov ngaejawr-aq, aqyawfmaf khoergawr miqdzaq cawqbur-anr nae dovle-euq khoer smr ghaq-anr baeflaf haw mae arlawq. Uqduq caerkanr ghae miqdzaq miqsmr jir maqbaeflaf arlawq. Paerkhanq khawf maqpuiv dzaq arlawq. Tiqgar-iq maqpuiv leuf taq arlawq. Cavhmq tiq hmq-iq maqpuiv leuf taq. Cavhmq tiq hmq-iq maqpuiv dzaq taq. miqdzaq-euq yawshaef jir maqbaef laf laer aer-eu mae. Arlawq, Jarlif lafkhoer heugar Daqyeqlav yawhuiq 3 mae, ghae nar yamawr-eu mae. Gaq-euq nyir deuq-or, tsawrhaq khoer smr ghaq-anr nae paf cuf-awr nae miqdzaq cawqbur-anr bafpuiv-eu khoerdeuq dawqtawv puivdzaq jir-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqjeq-eu mirnae puivdzaq nga, miqdzaq arcaev nyaef miqlmr arcaev hae-eu baqdanae myawf saef mae. Aerkhawf khoer smr ghaq myawf saef mae lor. Maqmyawf saef uqtaf, maqpuivdzaq uqtaf, miqdzaq miqsmr jir maqbaef laf laer aer-eu mae. Arlawq, aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jir nawr aqjox daefluf te laer aqduimaf yawqhar ha narhaq geuf kar-eu. Yawqhar yawqha narhaq-awr nae pyaevcaer geuf kar-eu. Yorhaq sanqbof yawhuiq 4-anr, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 4-anr larkeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr bae naeq Saqdaq aqjox aernaeq nga, ngaq-anr uqduq tiqpov taef-aer khawf tanq nar, tiqpov taef-aer khawf tanq nar, ghawqmya pov maqngeur-a le, tiqpov taef-a, tiqpov taef-aer khawf tanq nar, mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq heudeuq dawqtawvluf ngar khar bifmawf-eu ghaq-anr bifnya ma laer aer-eu mae. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, tiqpov ghawqbyav-eu taef, lo khawf ya, saefkaef khawf ya, taeqliqpor khawf ya, nymr khawf ya, pyurshuir myawqganq ya, khar lo jeq ya jir-eu tiqpov ghawqbyav taef, aqjeq janr-eu laer noeq mae. Arlawq, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq ghawqmya ghaq Baqburloq mirkhanq-anr-euq aqli yaqguq khoer smr ghaq jir, nymr tsawrhaq lof-aer noeq lawnmr-aq, tiqpov ghawqbyav naeq-aq jeq maqpar ngeur-a laer, tiqpov ghawqbyav naeq-aq ghawqbyav taef-a laer, jeq maqngeur-a laer, aqyawfmaf-anr cuiv nav lavtsaq-eu maqngeur-a laer, maq lavtsaq nar aqduimaf smr ghaq yashir nga laer, heulof-aer noeq mae. Arlawq, nymr tsawrhaq lawnmr-aq, arlawq, aerkhawf aqyawfmaf noeq mae laq? Maqnoeq-a. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, heunav ni nar aqyuif nyir deuq tsaqtsaq ni ghovshaw taef laer jan ma. Arlawq, yawqha yawqha narhaq kar-eu, nawr aqjox-aer daefluf te laer, yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.